Строитель профессийӗ пирӗн ҫӗршывра чи хисеплисенчен пӗри шутланать. Вӗсем ӑсталанӑ ҫурт-йӗр, тӗрлӗ сооружени, парксемпе скверсем тата ытти те хуласемпе яласене илем кӳреҫҫӗ. Строительсен ӑсталӑхне аталантарма вӗренӳ центрӗсем уҫни тата ҫӗнӗ строительство материалӗсем кӑларни ӗҫ пахалӑхне ӳстерет те, ҫӑмӑллатать те. Шупашкарти строительствӑпа хула хуҫалӑхӗн техникумӗн вӗренӳ центрӗпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паллашрӗ. Техникумра вӗренекенсем мӗн кӑна тума пӗлмеҫҫӗ. Ҫак ал ӗҫӗсене ҫӗршывӗпех кӑтартма палӑртаҫҫӗ. Кӑҫал вӗсем Кӑнтӑр Сахалинскра иртекен ӗҫ профессийӗсен чемпионатне хутшӑнма палӑртаҫҫӗ. Строительсен ӗҫ пахалӑхне ӳстерес тесен пысӑк пӗлӳ кирлӗ. Практикӑра ӗҫлесе пӑхни вара ӑсталӑха туптама май парать. Ку вӑл питӗ паха, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев.